Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu aqyaqtumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifatena Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa kum ta alladzina sing melakukan penutupan paling ujung ya. Wastarulan padha tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego lan kang sithik. Minat dunya sanging dunya. Ya khulu nang kang padha ngalap sapa alladzina gu ing kitab utawa gu ing samanan kolilan, gu ing samanan kolian badal halid dadi ketine kitab. Insafalatihim sangking bawahan-bawahannya ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifatnya Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru nagu mongkora podo ngetono sebeladina gu ing nakta Muhammadin khaufa fautihi krono wedi pote ikilah samanan kolilan alih mengatasi ladina. Di ora gelem ngetono sifatnya Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayak kulu nafi butunihim lan nar. Ulaika temung kono ladina ku mayak kulu ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa wa yaumil kiamati wala yusakihim. Ana bersina sapa wa ing alladina utawa ulaika wala madzabun alim. Ulaika ku alladina wa aka istaru kang padha tuku sapa ladina adalah ing kesesatan bil kan petunjuk. Wala zabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama asbaruhum. Fama mungkati apa iku asbaruhum iku sanyabarno pemagum ing ulaika alan nar dengan sendok. Dalika uti mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Dadi nganti mereka iso mangan geni. Ai allazi dzikra min aklihim annar wa mabada bi annahu. Krana sak temene Allah iku nazalal kitab billah. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab bil hakilan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu kitab. Wa innal ladzina lan satamnu aka ikhtalafu kang padha supaya sapa ladzina fil kitab ing dalam kitab bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al yahud wa qila al musyrikun. Lafi sikokin baitik dini dalam pertentangan baitin kang adu. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwalu yen to madhep sira kabeh wujuhaku. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat qibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik ora kinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikati lan iman kan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi wa atalan gelem nekaan sapa man al malaik bondo ala hubi sertane seneng mal gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit maringno dawil kurba ing kerabat wa ya tamalan ing boro-boro cah yatim wal masakin wa nasabil wasailina lan wong sing njaluk kabeh mbok rikop lan ing dalem merdeka anak budak ilmu kata bina wal asro tegese biro-biro budak mukatab wal asro lan biro-biro tawanan wa qaman jumana sepoman as-salata ing salat wa atalan maringi sepoman zakat ing zakat wal mufunalan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu nalikane gawe janji sapa alladzina gawe janji Allah ing Allah kados nazar awinna sauta gawe janji ing manusa kados transaksi kados muamalah wasobirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah syiddatul fakri wa darar ing dalam masa-masa lara masa-masa enak ayil marad wa khinal basina nalikane perang ulai kau te mangsufuna bil madzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sudra iku wong sing bener kabeh wa ulai kalan utai mengkono-mengkono kabeh wa ulai kal muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang dia menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil itu nak dorot Imam Suyuti kan ini kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artinya musafir.
Kalau nanti takut itu yang musafir yang saat ini uang suka duit BMW lungo sungguh ATM duit akeh semua mustahil kita penduduk asli malah nanti duit di zakati apa nih musafir lebih suka timbang apa mukimeh kalau niki kalau mau bolak balik kalau bulan balik kalau buatan bahasanya ayat-ayat madaniyah itu ayat ilmiah jadi pun ruwet. Jadi ngeten Imam Kofal itu darani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan lo misalnya. Di duit zakat itu asal buatan jambil bangun masjid nama madrasah. Nah cara itu asal misalnya iya duit zakat. Nah masing darani asal masing buatan. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bisabil. Misalnya duit zakat damel bangun masjid, bangun pondok, napa bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi ngomong sing perang. Pokoknya zaman ini tinggal kalau bolak-balik ngomong jadi ilmu ijtihad itu mancen piye wae ono riskan salah jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Kofal wa fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Malah temuin diterangno kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi termasuk kabinail masajid warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kofal bukan tanpa kelemahan-kelemahan yang ngeten kamu Mustafa. Nah sampean setengah alim, ora usah nganti alim lah takok ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i karena secara lughawi sabilillah itu paling pantas arti ini nama wong sing apa? Perang. Nah cara kula yen bener Imam Syafi'i. Saya gini buat ya. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah, itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wa fisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu dua muqtadul hal. Cara bahasane balaghah di muqtadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis jadi gaul Arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nak wa fisabilillah mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu huwa fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau di bapak sedang iktikaf orang itu di bahasa Arab apa huwa fisabilillah. Atau sekarang sampai sedang ngajar di masjid itu tidak bisa di bahasa Arab kan huwa fisabilillah. Jadi fisabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mulanya kelemahannya mazhab Kofal. Kalau betul fisabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus ana gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah padha-padha fisabilillah artinya aujuhil khairi kan inna masudaqat. Itu fisabilillah ana ora usah nyebut ya ta'amah. Ora usah nyebut masakin. Dosa nyebut mu'alafati kulubum karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Wabalene ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi dan dari Imam Syafi'i lagi pula secara lughat itu tidak sah orang yang sedang iktikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah karena secara lughat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-ghuzat, yaitu orang-orang sing perang. Ini jenis istihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi istihad itu satu badrul jahdi, jadi menyerahkan segala kemampuan untuk duga kersane Allah. Ini sing ngeten iki ruwet. Fisabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah.
Tapi nyatanya pada level real. Ngeten iki. Ini kok kaya zakat, tiga no pondok, tiga no masjid, wangsal boten. Nak delok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak delok itu tidak termasuk asnaf asamani ya azab. Bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 sing mustahik bisa. Paham ini ku menyangkut masalah istiadah. Ini harus menyangkut istiadah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati. Bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaan niku zat moral, mboten zat fisike. Mun kula belen-belen iki. Dadi niki apa cek duka. Niku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ono madhep neh teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblate Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Nah wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Mulane ini kan diterangno lafi sikokin ba'id itu termasuk wahum al-yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra antuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne ku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi wa mustafa dadi wong kowe kudu rong ngene-ngene. Mergo nek fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku aturane. Allah akbar, kita madhep kiblat. Paham? Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Paham kula balane. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, mun kula balan-balan. Jadi itu gak ciri khas kita, itu kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik yang bodoh menghormati Ka'bah, sholatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin, Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane jare Allah, laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu zamu dalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku ana ukuran madhep. Tapi walakinnal birman amara billah ukuran apik ora urusan madhep petan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir malaikat kitab satu. Faham ya Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak benar kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah masuk wa atal mala al kubi zawil kurba. Jadi nak cara fikih pancen salat itu madhep kulon, pakaiane suci, tempatnya suci itu cara fikih Mas. Nak cara orang nak cara terkait, mergo ukurane apik cara itu iman billah wa yaumil akhir termasuk iman sing sifati sosial ngene ku napa? Wa atal mala ala kubi zawil kurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah na'alukno salate sampean mbek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya misale birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misale zakat. Mulane kata hadis-hadis wong salate bener lah nek zakate ra bener gak ditampa. Wong salate bener lah agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nek cara Allah niki mun ketok moto niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir dan hal-hal sosial kayak wa atal malah ala hubi dzawil qurba dan sebagainya. Paham kula bulan balen iki. Dadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Soale Allah kuat-kuati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ra Ka'bah. Lalu terus Allah buka
laisal birru antuwal urusan biru iku gak kok madhep ngetan atau madhep ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir satruse wal kita. Paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Dadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi soal Mustafa kowe misalnya pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami atau urun iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti nak alupno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal mala al-hubi dawil kurba. Iso wae nek Lukman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misalnya Nabi kan ngendikan ngeten sayyidul istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa sayyidul istighfar adalah wa anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat saya baca soalnya cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, kok juret. Sama Allah tetap dicoba. Sajane cara fikih mboten ono hubungannya. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karo syarat kan gitu. Mulane agar kiai ngendikan sholat sing bener rukun lan syaratnya. Itu mesti tanpa pengiran. Keliru cara orang mesti cara pengiran sakit. Sampai wis sholat sesuai rukun syaratnya. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah sholat ditampa gak kasih sinten jure. Mergo cara Allah kayak iso Allah atur-atur ngoten. Iki sholat wajib cara Allah lho niki kula pun balen niki. Mergo tak biru sore niki dadi ukuran biru itu ora kok ngetane utawa ngulone tapi iman bila akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dabil kurba wal yatam wal masak. Paham ya? Mulane jemben jenengan amul walim kuwata maos-maos hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada artinya satu pelanggaran etika sosial tapi fonisnya nganti urusannya ibadah makdo salate ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendanya kok ibadah mahdoh. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin selain bayar dia kan umpama gak cukup kan famalah masjid fasiamu sehari ini mutata. Ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh iso ditutup ke hukum muamalah. Mereka nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Faham ya? Jadi misalnya sampai entah kolab anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan orang kayak kiai sholat saat perang, ya kok ambil Melayu oleh, tapi gak oleh kayak PP alasannya sholat. Nggak usah kan Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatin sakit PP sampai sedang sholat fardilah ini global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham itu ini pun masalah-masalah sing repot. Paham ya, mohon malah nih buat enten maksud yang ibu suwargo lagi bukan rumput. Angger dok muamalat dok cara Allah ini pun rumah. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adil. Tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang. Tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik. Hanya karena ada jihad. Bukunya raja itu welek banget Romanto. Efeknya welek banget. Tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok. Itu welek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu. Sampean juga anak. Sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya nggak, seneng tanggane sampean, senengnya kok sampean bingung. Sampean dia anak gak tahu wakal, terus gak tahu nakal, gak tahu nyolong, gak tahu mateni wong, kok gak tahu. Tapi hormatin wong dia, kok hormatin sampean. Loyalnya bodoh nih sampean bingung. Kalau sampean dikonco akrab, loyalnya bodoh neng kenalan, sampean mantel. Biasanya dia jalan. Ini yang nggak sampai kasus, nggak sampai yang kriminal deh. Ini betapa Allah itu tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus, tapi loyalnya pada orang lain ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima gue misalnya bangun rumahnya sampean, misalnya
kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi kok misalnya di wong tonggo atau kemudian yo sampai jam 4 tenan, kok podo. Mangkel ta. Sampean dikoncak akrab, sampean ngrasa akrab GR. Jadi nek ora disugoi soprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, dadi kok ana tersinggung. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahad ahyara minallah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Mulai syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling tidak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah itu tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan meskipun bentuknya kebaikan, nak disirikkan Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep aja nak niatin ikhlas orang seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi pancen Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep aja Allah mau disirikno. Lha kok sampean dia anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak ada zina, sampai tondo dalam posisi ngapi, tapi ngapi sih sebanding sampean kan gak terima. Itu lah sampean anak yang pacaran. Barang ini diajak ada pacaran, belajar nganti tak jutaan buah, Pak Mur atau belajar nganti tak mono. Iya lah, padahal abe orang nyolong, nyolong karuan ki ngamuk. Iki tidak urusan nyolong. Anak nyolong, Pak Mur pacar ini orang nyolong. Cuma lo yang sama pacaran ngalang-ngalang sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal. Gak terima kan, gede tenanan. Artinya apa dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu, karena ada unsur syirik dan mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri lah supaya Islam selalu di ciri khas. Wah bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya bodoh be Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah bodoh be wong musyrik zaman jahiliyah. Khas Islam juga mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa tal mala ala bi dabil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ono sing terus penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumah sampe top tapi cek kudu mbek bujal belabe hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya karo mantu takbirin ning Quran. Jadi karuan de inna sofa lumarata min sa'a. Itu. Faman hajjal be tawi tamar mu fala junah hukum fala junah mong sebab ana hukum qoblal Islam jadi rupane jahiliyah hormat ning sofa marwah. Jadi sampean jo kira ngamal misalnya seneng rondo wayu seneng mau nulung kok ya masuk ngabangan nek ngayu nulung seneng ya itu harus jadi khasatnya lho gimana sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, sofa, marwah, kado kayak itu. Ini tempat-tempat yang fil jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan orang ukuran apik mademnya lah, mulon ukuran apik itu tidak itu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ini, lah ukuran apik sepenting iman, seiman mademietan ngidul akan naik. Malah wis kado. Ya repot itu wis ra roder malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nungguan sampai Nabi gambar nurat la ahada ahyara minallah. Jadi Allah itu paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman globalan, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham ya? Bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek yang kalau sampean zina jelas menyinggung Allah, sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan mulane wonten cerita jadi Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus kali Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini lagi ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho aja. Kok sakit kan Nabi? Ya hum la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten karo mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula.
Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, kita tahajud, ya mulang. Tapi paling kita ada berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa menbayang nawani amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua, itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampai pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya Pak ngenten, kalau Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng tak ra seneng. Pokoke iku perintah awake kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sing Abu Lahab. Lalu wa anzir asyiratakal akrabin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tua. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tua. Tenang, Nabi krono perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandhani. Kan ono tak critane tarik-tarik. Bareng mundur gunung tenan. Hei paman-paman kula jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora mat, selawase aku roe kowe tukang gak goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah. Picek ya mat. Nanti terpisah akhirnya tabar lah kayak Muhammad kan tentara-tentara. Jadi pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiannya kan wa anzir asyiratakal akrabin. Kandhani kerabatem sing parek-parek. Ketika Nabi jajal dakwah ngoten. Pamane ditakoki isih pamane, "Ya Ami, hal jarrabtum aliya kadiban apa jenengan pernah nyekseni kula niku goro?" Apa pamane ngono, "Mat umpama kowe ngandani, lau anna khailan kharaja min hadzal jibal nusaddiqu ka." Mat kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-paman mau pengen ngandon, nak waktu ini pengen ngetokno jaran. Ini aku percaya, Mas. Makanya Nabi atau goro. Ya wes man, aku percaya be aku, paman saya aku ngandani aku ini Rasulullah ngajak gue ilah Allah kudu ninggalo ibadatul asnam, menghormati asnam. Tetap aja takben nak kayak Muhammad. Alihada jamak tanah jancuk ke Muhammad. Mau urkono iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lalu wani ngandani wong ngomong nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Jadi sampean wani ngandani pernah tuwa. Latihan dakwah kan betul wani. Paling jamaah tabligh wani. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita kudu istighfar. Saat kita ngerasa soleh lah kudu istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi. Karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, sampai ngaji dan kitab-kitab tasawuf pada Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik mana? Kalau dakwah itu memang resikonya itu dua kalkulasi rasional dan itu riskan subhat, riskan haram. Misalnya Pak Ngene Karomanto, sampean itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah yang tinggal itu ono unsur akal, unsur strategis. Saya ngene, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampai punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras Mas Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih khas ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan dikei duit atau demi uang. Ya sudah akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah jadi agama ini jadi kegawa ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam permainan politik Pak Mustafa. Tapi lu eleknya Mustafa, lu eleknya Fuadin kulo, orang melok-melok blas. Suka urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok belas alasane Mustafa Fuadin kulo. Iku mau perkara meremono ae Kang Kurmanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mu'alakun mbek kebijakane pemerintah. Kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mu'alak ambek bupati atau wakil bupati paham Mustafa. Jadi kita itu picek, aslinya beberapa melok itu jelas picek, ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan.
Kecuali sampean sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali, tipikal alim, misalnya tipikal kuro, tipikal Kang Romanto, orang kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat itu. Dakwah ambek pejabat markai. Dakwah ambek wong kere seneng tomat. Dakwah ambek suga, nanti baru suga kurang ajar sombong. Pindah orang gunung. Orang gunung iritan terus supaya nak mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbak aku rasa seneng mbak gue. Terus 5 daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, gue ibadah enak-enakan mbak aku. Sementara meninggal hamba-hamba aku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab nih prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat songo Mekah diusir, dia ke Habasyah ngemeduki raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir orang Mekah. Raja ini mau, karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, orang wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan duniawi itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan nggak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan ini menyangkut masalah ijtihad. Ini waktu galeng ini sampai kiai pengurus masjid. Aku rasa pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Gue mau picek yang beberapa roh. Ada nih roh. Pengurus takmir si A, si B itu karena. Ada si A proposal ke pejabat. Ada si B mau sangka masyarakat toh. Sama nih roh. Padahal yang pejabat jura kalah rumetin, arep masyarakat jura kalah rumetin. Masyarakat yang kurang ajar. Tapi kan sampai ini beberapa roh kan hakikatnya. Jadi sampai ini mati itikaf hakikatnya beberapa roh, orang-orang roh buat kan. Jadi sebagian kita taladud film nakalan. Lah kan lucu tak korup bilang wong sore apa? Nakalan. Mulane jadi bener sakit karo mantu sampean tahu ngaji gak ada guru, tahu mondok. Mustafa nggak tahu mondok, tahu ngaji. Bener sakit dakwah sing murni ibadah kita udah iso. Kita politik ya ora wajib. Kalau lara seneng ke politik. Tapi itu tadi ada hal-hal yang kita tidak bisa hindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Kami zaman mau coba tentang Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cantik, melaku. Rojorian berono ayu karena PDKP. Ketika ono wong ayu mau ambil bojone sitok, kan terus ditawan dengan wonten cerita itu. Awan rasanya seneng bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan. Terus akhirnya dia Sarah. Itu buatin saya gak ingin dari faktor kerajaan itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia. Pertama kali sing kesana Sunan Ampel mulang teng Ampel Dentas tak keluarga mojo Pai. Jadi bisa wali mah nyedok pinter iku le, pinter dukun. Jadi Majapahit itu sebuah piye ceritane bahwa hasil ono pagebluk Bismillah sing Sunan Ampel terus beliau dikai hadiah Ampel Dentas punya hak mengajar, punya hak macam-macam, bikin gerakan sampai ngelahirin Sunan Sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu supaya unsur menurut balen kita ini nggak bisa dari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham nggih Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi menurut balen ini demi ayat ini. Jadi walakinal birra man amana billah itu urusan hati, wal akhir urusan hati, wal malaikati wal kitab wan nabi. Tapi tetap yang dikatakan wa atal mala al hubbi dawil kurba wayata mawal masakin wa nasabil wasailina terus wa firriqo merdekano budak. Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Mohon saya nak tawanan perang kaitannya politik betul.
Tawanan pernah mau merdeka ora kudu kaitane nebus contoh sing nawan jenis sinawan wong Islam wong kafir apa wong Islam. Paham Mas? Mesti wong kafir paham ini sampai waca wa fir riqab ilmu katabin wal asra tawanan pernah. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politik ya mboten mesti wonten kan. Bayari biro utawa tukar menukar tebusan. Pamar mantul. Mulane era-era santri takalan ya era Mustafa ngene iku. Dadi pokoke beberar. Ajane ya takmir ruwet ya ora. Paham langgar ruwet ya ora itu sing ngoten. Nambah bisa mana cerita aku lah sing bener urip sendi ora ono sing punya ngono ora kena takokno sembo piye. Cuma aku cerita secara ilmiah kita kadang nakalan ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe ya men istiadat dhewe. Saya kasih takok. Ini betul sakit, wis. Tapi yang jelas ini amrullah, ini wahyullah. Jadi ini sampai biar ngerti betapa ukuran iman itu ra iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu prinsip.